printemps. Les bourgeons verts, les bourgeons blancs, percent déjà le bout des branches, et près des ruisseaux, des étangs, aux bords parsemés de pervenches, teintent les arbustes tremblants. Les bourgeons blancs, les bourgeons roses, sur les buissons, les espaliers, vont se changer en fleurs écloses. Et les oiseaux, dans les halliers, entrent déjà par l'eau de rose. Les bourgeons verts, les bourgeons gris, reluisants de gomme et de sève, recouvrent l'écorce qui crève, le long des rameaux amoindris. Les bourgeons blancs, les bourgeons rouges, sèment l'éveil universel, depuis les cours noirs des bouches, jusqu'au pur sommet sur lequel, aux nages éclatantes, tu bouges. Bourgeons laiteux des maraniers, bourgeons de bronze des vieux chênes, bourgeons mauves des amandiers, bourgeons glauques des jeunes frênes, bourgeons cramoisis des pommiers, bourgeons d'ambre pâle du saule, leurs frissons se propagent et courent à travers tout, vers le froid pôle, et grandissant avec le jour, qui lentement sort de sa joule, jette sur le bois, le pré, le mont, le val, les champs, les sables, son immense réseau tout prêt à s'ouvrir en fleurs innombrables sur le monde transfiguré.